atu i le paia ma le mamalu o le tātou ainga lotu. Ai nane fo i uso a malo, whai on tātou whatasi le nei tae ao, o le aso sa ua whaapitoa i le kālesia, tā pua ia ma tā alusia i alo ma whanau tupulanga talavou, i ana au talavou ma o ngā aso sa. Whatalo whātu fo i le paia ma le mamalu, tā pua i mai maota malawa, ma sa o se no fuanga i le nei tae au. Ai o mai tātou tā pua i le atua.
O ai ea se arua e ile maunga o le lii. O ai se tu mau ilo na fio anga pa ia. O le ua iai lima mama, ma le loto mama. O le ua le naunauro na loto ile mea whaatau waa. Ma ua le tauto o wha ole ole. Na te maua le manuia mai le rii. Ma le ami o tonu mai le atua lo na wha o la tanga. O le tūpulanga le na e sa ili ia te ia. O e sa ili fofonga o le atua. Who has the right to go up to the Lord's mountain? Who may enter his holy temple? Those who have clean hands and pure hearts, who do not worship idols or make false promises. They will receive blessings from the Lord and vindication from the God of their salvation. Such is the generation who come to God, who come into the presence of the Lord. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Le atua mamanai, ua uru fale le au ngā tupulanga. Mai lava i le au au sina sina, se ia o i tupulanga talavou, le au talavou ma le au ngā sasa, le nei ka le sia ma le ainga lotu, tai nane fo i na iau soa malo o mātou whaitapua inga. Le ala leo le mātou oa e iau luma le atuae, a wā o lau fio e maua ai lo mātou toa malie, a wā e mamana mea e te tāpena ma e saunia mo i mātou, e wha o ngā ina ai lo mātou whātaua. Mātou te tālo ma le loto maulalo ao le whātaua nau, a fio mai e ala i lo wanganga pa ia. Ulu matafo laulo wa lofa i tupulanga talavou o le nei ka le sia, tai nane fo i o lau ainga lotu. Na ia mātou whaia le taulanga osi wa amataina nei, i le anganga ma le whamaoni. Whaia lava ma le whamoe moe le rikie, e wha sili sili na ilo vi inga e whabavau. Mātou te tālo e ala ia Jesu ke riso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amen. Tātou vi le atua e pese fitus fur fitu. Fitus fur fitu le pese a mai a. Ona whaitawina leo tātou tuspa ia. Te ita ia i tātou e whailau tusia lea o ngā sā ia perenise fono. Vi ingo le atua pese fitus fur fitu.
le whaitawina o le tuspaia. Tusi whaitau o le nea sa maua mai le whiangainga tuai. Isaia ilo na mata upu e ono. Whai upu mua se ia o le valu o le a o whaitawina. Isaia ilo na mata upu e ono. Whai upu mua se ia o le valu. Whaafunga ia whionga pa ia alo tatou atua. O le tausanga nau tia le tupu o usia. Na au ilo ai le alii o a fio le nofo alii sili ma le mawadunga. O na pito o fufoi na tumu ai le malumadu. Sa tutu se rafia la talatane. Sa tofu ila tau ma apa au e ono. O apa au e lua na ufiti ai o na mata. O le lua na ia ufiti ai o na vai. O le lua foi na ia lele ai. Sa wala au foi le tasi. Ua whaapeane. E pa ia le alii o au. Ua tumu le lalolangi uma ilo na mamadu. Sa lulu ina foi whaavai o whaitutoa i leo o le na wala au. Sa tumu foi le fale le asu. O na au whaape atu ai lea. Awea au nei. Awa ai au a whano. Awa au ala tangata la ngutu leanga. O au foi mātou te mau whaatasi. Ma le nuu la ngutu leanga. Awa lava au ai loa i o mata. Le tupu o le alii o au. O na lele mai ai lea i ate au le tasi se rafi. Sa ilo na lima foi le malala. Le malala ola. Na ia au mai le tofi ai lunga. O le fata whaitaulanga. Na ia whaapea mai ai lo ngutu. Ma whaapea mai. Whaauta. Ua papai atu le ne mea i o lau ngutu. Ua awe se ina ai lo a mio leanga. Ua whamangalo ina fo i lau anga sala. O na o whalongo atu ai le si ufofonga le alii. Ua whaapea mai. O ai ea o te awina atu. O ai fo i alu atu mo i mātou. O na o whaapea atu ai lea. O au le nei. I nā awina atu au. Mai le whenga inga fōu. Evangelia mātai o ilona mata upu e lima. Whai upu e sifulu tolu. E whaangata mai le sifulu ma leono. Mātai o ilona mata upu e lima. Whai upu e sifulu ma tolu. E whaangata mai lona whai upu e sifulu ma leono. O le a o whaitawina. O tau. O le maasima o le lalolangi o tau. Ai a whaia maa ngalo le maasima. Pese a se mea e wha mai ai. E le ai se mea e toi au ngā ai. Na ona la fua ina i whafo. Ma soria e tangata. O tau o le malama le lalolangi o tau. E le mawhai ona lilo le ai ua tu i lunga le maunga. La tau te lea tu ina fo i le mōdi i le tu. Ai i lalo o le mea e fua i saito. Ai tu i lunga lava o tu ngā mōdi e pupula atu. I e o le whale uma. Ia whaapea na pupula atu la o tau malama i luma o tangata. Ina ia la tau i loa la o tau a mio le lei. La tau te vivi i atu i o tau tamā o i le langi. Ia whaamanui a tele maile atua i ana fionga o tātou whaitau ma whaalongo iai. Ma ia tu mau le atua le vi inga. O le whaamanu ma le whaanetanga. Nei māsa uma se i o le whaavau lava. Amen. Paftai pernise mo le whaitauina o whiong paia le atua. O le pese fitus futasi o le aso ai. A mai al pese o na sole ma le tala o le asisinga ti akono. Vinga o le atua pese fitus futasi.
Ia bia le tua I lona alofa marona Alii nei tuaso. Moli e langanga whaftai te maa ngā luenga mo le awanoa. O lo whapea ona. Moli atu ai se whiau po se ngā luenga whati akono nei tuaso tatou e kalesia. Ia nawa yaso mo vai atu, amtanga mai o nei masina o tatou sabalinga nei tausanga. E vi ia le alofa maleanga le leio, le pule faso I fua le atua I lo o toko I fua mas tatou wola. Ua mawhai e un tatou au lia le asa muli o le amatanga o le. Ani masina amata o nei tausanga. Ma le ngaluenga foi le nei whaiu o nei masina o nei tausanga. Amata ai le sabalinga I tatou le kalesia. Mo le atu le anganga whaftai, ma le Faamalosi le. Ia lofa le pule faso I fua le atua I lo o toto I fua ma tatou wala. O lo whapeona manui ai te maa matua, tina matua e mise foi la tau lo whatau to lia I maota mlawa. Ia whapea foi le te maa. O lo whapeona I lava o I maota ngas. O lo whatau to lia I pe whataditari ten me mo wale Faamalosi o tin. Ia antoi foi I lea. I le ai. O lo moli lava le anganga whaftai. Ma Faamalosi le tua I lona pule faso I fua, ma lona pule tō I so I fua ma lo o tōua. O lo mwhai e on tātou whewha ai ai. Whalongolongo, ma tātou tuina atu so I fua ma tātou wola I le tua ma lona whinangala. Pe labo nei tātou vai e foi le ngaluenga, ia o lo manuia uma tātou e kalesia mai ta māmatua, se o lavo I whanau, e peo nei ei nei tuaso. Vi ai le alofo le tua, o na lona alofo mlona ngā lei, leo mwhai e on tātou wheluai, I te tono lona whatawhai taulanga I nei, Aso Sa Tupulaga o le amtanga o tausanga, po nei masina o Ianuan. Vi ai pēn le alofo le tua, le whai mai ei. Ia le fionga pa ia le tua whai mai Solomona, I salamo e se lau luas fumafi. A fai e le atina e ina I ova le fale. E ngā lulua e fua I la tō e atina. A fai e le leo I ova e mata la fua I la tō na te leo. E vi ai le alofa maleanga le leo le atua I lan tausinga, malana pule tō e ala I alon whanau, o le tanto e kalesia I le vaai, ai mātou nei asi e tiakon. I alon whanau le kalesia e ala I lau whai pese. O le autan vōma le aonga sa. Vi ia le alofa maleanga le leo le atua. Le ala whaalia le alofa maleanga le leo le atua nei tuaso. I lona alofa malona le ala I alon whanau a tatou e kalesia. E mole I nganga whaftai foi, tiakono, lo lātou masunga I whaiwhi au, marawa. A wale atina ina o alon whanau a tatou e kalesia. Ia lo sila alofa mai lava le atua mo ngaluenga whai ai tatou. Ai paule te talo ale. Ale nei auauna whatauwa. I le atua. Ia lofa le atua pule te tele. Au mai le Faamalosi I te akono e ngalu lue mai e. A wale fe au mai ngaluenga whaatala leile. E lango sua ai. I sunga I whaife au maleawa. Ai whapea le sunga I tamama tina ngaluenga. A wai a whai e le a wai le atua mai tātou. Se manua o tātou whanu I la. Ai vi ia le atua I lona alofa malona ngā lei. I nei tuaso o tātou au ria. Ia lofa le atua I whaipele mau tele. Te maa ngā luenga. Ma le kalesia mai maunga tele si o maunga I. Ia vi ia le atua o na swafo Yesu. Amen. Whaftai tele lau whionga tiakono, whare tau atupai. Mo le tala o le asesinga tiakono. Ia whapea fo i le Faamalosi au ma le launga.
ia mawhautuanga, whamanuia le atua I tiu te mawhaiva. O le tātou whaasanga atu ia tātou tārusanga, o le talo le whaafitai, o le ate I taina I tātou o le tamaita I aloini o elu, o le sui perestene o le autalevou, o le talo le whato esenga, taina I tātou e tawane Eteuati, o le teutupe a le autalevou, e a matatalo mana onga, o le ate taina I le whionga tiakono ia Jason Siuta, o le perestene fo I lea o le tātou autalevou. Our prayers, prayer of thanksgiving will be led by Loini Oelu, she is the Vice President of the Youth of Daly City. Prayer of confession, Tawane will lead us. He is the Treasurer. And then our prayer of intercession, Mr. President Jason Siuta, Whionga Tiakono, will lead us. Tātou I fō matatalo I le tua. Tato I fo matatalo I le atua. Vi io e te mai le nei tai au fo. Lo wanga le lei ma lo matango fie. O mawhai o na mato toi whiloa I ai te tono o lo malmalu nei. O le whaftai ma le whamanu ma le whanetanga. Fo I atu I ate o te ma. Whaftai le nei aso o whaatau ina ai tupulanga uma o le Alesana au au. Tupulanga mo atai au. O le lumanai o ainga, e Alesana manu. Whaftai lau tausinga a si o mātou whaleanganga. Ai meisi si o mātou e Alesana atua, se o lava I ainga, o wō whaapea whanau talavau. Mātou te whaftai le Faamalosi ma le olo e whai mea alofa mai ai pea I a te I mātou. Whaftai mo le ea ua mātou mana waina, e maua e pea I mātou le olofo I le aso ma le aso. Whaftai mo loa whionga pa ia mātou te whai tau ai, a mālamalama ai I lo whinangalo wa ia mātou whaia. Loa nganga pa ia, I whai pea mo mātou sosoani sili, I le musmusanga, I o mātou tangata. I taimi mātou te vai ai, ma tā uina ai lo mātou ola whaatuatua. Tama, whaftai I au whaamanuianga. E a wala ese mai tutonu o mātou a inga, ai meise e Alesana. E ala I tupe, mea ai, mea inu, a lava masose, mea lava wefua I mai a te mātou. Vi ia oe, e whawawao loa lofa, ma loanga le leie le mawae mo I mātou. Mātou te whaftai ai a te oe te mai le nei tai au. Le whaatasi o lau I Alesana, ma le au whaatuatua umalava. Ai mātou te le whaangalo lava lo mātou whaftai sili. O Yesu Keriso lo mātou Alii whaola. I lona ola, fo ina atu ina ia maangalo le laulangi. Father God, we thank you for who you are, our creator, our provider, and our protector. Thank you for your unfailing love, your endless mercy, and your grace that is new every day. Even when we fall short, Lord, you remain faithful. Even when we don't understand your plans, you are still working all things together for our good. Lord, we thank you for our church family and for this congregation you have planted us in. Thank you for your presence that dwells here. We give you special thanks today for the Tupulaga of this church. Thank you for guiding us, strengthening us, and covering us as we grow. Thank you for keeping your hand over us in a world full of challenges and distractions. Help us, Lord, to be bold in our faith and rooted in your word. Lord, we thank you for our spiritual parents, our pastors, leaders, teachers who pray for us and guide us in your truth. Continue to strengthen them, renew their spirits, and help them remain faithful servants of your kingdom. Bless the work of their hands and reward them for their obedience and love. Above all, Lord, we thank you for Jesus Christ. Thank you for the ultimate sacrifice, his suffering,
his death, and his resurrection. Thank you for forgiveness of sins, for salvation, and for the hope of eternal life. Because of Jesus, we have access to you, Father, and we are never alone. As we continue this service, Lord, may everything said and done bring glory to your name. Teach us to live lives of gratitude, not just today, but every day. We give you all the honor, all the praise, and all the glory. E te oile vi inga nei masu malava, ono o Yesu. Le atua alofa muti muti vale, lo mato tama o i le langi. O le nā ua i o luma le mato whawhitai. Awa mato i lo, o i mato se whanau ua tumu i se ma ngasala i o luma. Alofa ma whama ngalo mai, e te i mato taito tasi. I le tele o se ma winga e le talawhia ngai mo lawa fio. Whamangalo mai i upo se o Lotu leia e o matola ngutu. Whamangalo mai i me se rova ai e mato mata. Whamangalo mai i o mato mawhauwhaunga leo talawhia ngai ma mea wea o mai ia te mato. Ua mato lea alo lofa ia te oe e pei ona te tau ai. Ma ua mato lea alo lofa fo i isi e pei o i mātou lava. Whamangalo mai mātou le li ie. Ona loa lofa tele ma loa anga le lei. Ie ave sea mātou anga sala ona o Yesu Keriso. Ma whawhowina i mātou i loa nganga pa ia. Fua i mai ia i mātou loto sala mō ma loto usu sitai. Ina ia mātou sawa vali lo finangalu. Ma ola whamamalu ai lo swafpa ia. Gracious and loving God, we come before you, acknowledging our sin and our need for your mercy. We have fallen short of your glory time after time in our thoughts, words, and actions. Forgive us, Lord, for the wrong we have done and for the good we have left undone. Cleanse our hearts, renew our minds, and guide us to walk in your ways. We thank you for the gift of Jesus Christ, who died for our sins and rose to give us new life. Help us to live each day in the freedom and grace he brings, to the glory of your holy name. O nei mea uma, mātou te ole atu wai, i le swafa pa ia o Yesu Keriso, lo mātou Alii, lo mātou Whaola. Le li e le atua. Leo le pule au le langi ma le lalo langi. Ua maea ona moli moli lapa lapa o maalo i luma laua fio. E ala i la mātou whawhitai. Ai maise la mātou whatu e senga. Ai ua toe tā pāle mamalu ma le siri ese o laua fio. Whai ai au masui o le tapu e inga nei. Se I whaaleo ma mamoli atu o mātou langona ma manao. Au whawhawhonga oilo mātou atua. Ua se toa fōi ma laua fio. E te whawhonga pē I ai le aso ma le aso.
ai ui lea. Mātou te tui pēre whaitatoa. Awa, o oe lavo le ala, upo moni ma le ola. Ue sila fia mai le langi. Oi mātou lavo se whanau fia whai manuia. Wha mole mole, le lini mai o manuia lunga o lau e karesia ma le mātou I whonga nei. Wha manuia mai o mātou whalianganga I a Alesana Marita. Fua I pēr le mau e tele, ma le tō whāpa ia. I lo la ua soi fua I le tino, ma whawhau ai whasiri le anganga. Anga le rei mai mo le au whainga nurenga te tofi. Ia maua I la tōle Faamalosi ma le loto tō atu I laua fio. E whesosoani ai e tusa malo la tō wala auina. Whesosoani, anga le rei ma whamaniwea le lau te lenga o lo nu lotu. A fua mai mauna te tele, ta mamati nā matutua, se o lava I tupulanga ma whanau tupu ae I te tonu o le mātou e karesia nei. Whamanuia ma anga le rei mai oe ta mai I la uma o le nenga ruenga. Ia wha loto tele ina I mātou uma. Ina ia mātou I roa ona auauna ma le whamaoni atu I a te oe ma lo malo. Anga le rei ma whamanuia ia I la tō o loo maua pēr I mai ngase o le tino. O e foi o loo whaatau tolia I a ai o ngase. Whesosoani atu I ngā luenga Alii matamai tai fo mai. A wā mātou te tali tonu. O le mea e ngata ai le poto ma le tō mai o Alii fo mai. O I nei e mata ai le Faamalosi ma le mana Faamalo o laua fio. O I la tō foi o le au wai mai le nei Sauniga. Ono o le lava le Faamalosi ma ua pula la ngoto foi lo la tō soifua. A lofo maanga le rei atu ia te la tō. Ia maua pēr I la tō le ono sai ma le while mu mai laua fio. Te talo ma lafo ai atu pēr I laua fia mātou alo ma whanau. O le nei lava aso ua whapito mo tupulanga. Te mālo whai. Se e whapaia ma whamanuia ia I la tō uma. Ua whau le tausanga. A lofa ma whawhauina lo mātou ola mo oi. Ua e sila fia o mātou loto maa. Mātou te whawholinga ia te oi le tele o taimi. Na o nā mātou tautatala I lo whina ngalo. Ai mātou te le o savavali mātou mawai. Alofa maia. Whaia se loto fōu mo lau whanau. Maia e a fio tu mawai o mātou loto. Au ma whaatonu mai. Ina ia mātou mana tua le tula whono na e tu wina mai mo I mātou le whanau. Ia mātou awa, ma whaaloalo I mātua. Whapea foi o na mātou matatau, ma alolofa atu I laua fio. Ia le nao le upo ma le ngutu. A ia whaatau nu. Mai atu mau atu lo mātou wola mo ke riso, a wao lo whina ngalo moni lea. Mātou mana tua ma lea lofa si o mātou atu nu pele o Samoa, sa sae ma sifo, mana whainga mālo. A lofa ma whamanuia I e ua whai maulu ma taitai o le mālo. Ia maua pēr I la tō le anganga lofa I ona tangata nu. Ai mai se lava lo la tō talitonu atu I laua fio mai ia whaavai mea uma ia te oi. Awa se lumanai manuia o le mālo ma ona tangata. Wha manuia lau auauna ua taitai le Sauniga nei,
Se taimi fo I mātou whaalongolongo I se upu mai I lawa fio. Launga oi. Ai mātou whaalongolongo ma le manino. Ina ia tofu sia ai mātou ma whaalumanga siri mai a te oi. Ina ia sanga whaatele ina ai pēo lovi ina. Heavenly Father, continue to bless us. Continue to watch over us. Continue to guide us. Continue to bless our spiritual parents. Continue to bless them with the wisdom and the knowledge to continue to guide this church. Continue to bless our ecclesia. Continue to bless our Autalovo. Give them the courage and knowledge to come to practice all the time. Give them the strength for this new year, for this journey this Autalovo is going to go through, Heavenly Father. Continue to strengthen them. Continue to bless me, Heavenly Father. Continue to help me and guide me and encourage me, Heavenly Father, through this journey. It's not an easy journey, but please continue to help me to get through this, Heavenly Father. Letu ai, o isi na o mātou mana o malangona, o mawhai o na mātou whaareo atu I lawa fio le nei tū la. Le anganga mawalalo ai maisi le ava ma le mi ngao tele e tatau ai. Whaatasi ai ma manatu lilo o le tangata lava o ia. E whai ai pēo lo fina ngalo. Ai awa lava o nei I whai au mātou lotu. Faamanuia mai lo mātou Aso Sa Tupulaga. Ia mātou manatua ma savavali le mātou moto tauave. O le ola mo ke riso. Ia mana le mātou ngā luenga whaevenga lia I le nea sa. I le swafa pele o Yesu ke riso le Alii o le manumaro. Ua ole matatalo atu ai nei. Amen. Male atu le whaftaitele le sunga plestene, sui plestene ma te tupe mo tātou tārsanga. La tātou pese se lau ono sfulu pese.
suafa mamalu o le atua tau tasi pa ia le tamā le alo ma le agagasa. Amene. Maua le matua launga mai le evangelia matai o lona mataupu e 5 o le vaenga muamua o le foi upu e 13 ma le vaenga muamua o le foi upu e 10 ua ou whaongaina whaafofonga o outou o le masima o le lalolangi outou o outou o le malama o le lalolangi outou. Matthew chapter 5, first part of verse 13 and the first part of verse 14, when put together, we have the main text. It reads, "You are the salt of the earth. You are the light of the world." The theme for today, inspire one another to serve the Lord. O le manatu au tū mo le aso sa nei, Faamalosi le tasi I le isi e auauna I le ali. O nisi au saunoanga tāua, mai le fofonga o lo tātou alii o Iesu Keriso. O ana o onga e ese le whaingofie. A o onga I le aunga. Po le whaamoe o le ola le atua. Ua foina I le tangata, the purpose of life. God has given each and every one of us. O outou, o le masima o le lalolangi outou. O outou, o le malama o le lalolangi outou. O aonga Iesu mo tangata uma. O le aonga whapitoa Iesu mo tupulaga talavou ma le au talavou ma le aonga Sa Daly City le tai au. O le whaongaina Iesu o le masima ma le malama ia na o onga ia. E whaingofia I ona whaafsautai I le tangata. Ai mai se lau Israelu ma Iutaia na whaalongolongo ai. Awa o mea ia masani ai le soifua ma le ola ia so uma. I o lātou ainga, I le lau whanua, I le sami ma le lau ele. O le masima pe au na sila fia, o se minerale maua mai si o manga. E tau ngata, e sa iri ngata foi, I teimi o Iesu. Le leita tau nei aso, ai mai se tupulaga talavou. Soifua e maola e, le se whaingata o le maua o le whangu masima. Ala si la fia le leia la umatua. O e na soifua ai tuila manua po uporu fo I masawai. Tasi le mea su e ngata. Awai ai la inga o lo to lua I whale adidi. Na nofo to ina mwha ingolo na fine ia masima. Au matua le teine sili to ina. Na mwha ingoia ia masima. Mai langa su e masima so o mai la inga lale. To aval au masima ele olo na fine la inga lale. E ta ua le masima ia unga. Ai sasa idinga ta. Ona na iai le ta ua whapitoa o le masima. Mafuai on ta ua Iesu. Whaingofia le whalongo e le whalongolongo ai. Ai le whaingofia e le whatusa o le masima. O la aso sa le aise e le tise I Israelu ma Jerusalema ma Iutaia. Sa le inpusa aisa e te wai tino manfasi batau mafa. Le au ngā leo le masima. Na te pui tau mafa mai le whaaleanga ina. O lo whaonga ina pe o mai lava I nei aso. A le o mantua e tātou. Mawhawhaua e teimi ai tātou po masima.
Le au ngā o le masima ia tofo le lei tau mafa. Ai ua fo i le tele. Na fa mai leo fo mai aua toi wha ngai nan masima. Iona le leo se manongi le lei o mea ai. Wha ngai na i vai la au. Tau si ai le soifua maloloina. Au ngā masani o le masima. A o le wha ngai na ia Yesu. E wha atatau i le soifua wha le anganga. O le masima, o le whaatusa o le ola whaapa ia ina. Le masima na te pui le ola o le tangata, na te pui le ola o le whanau, mai le afia i le angasala ma whainga le lalolangi. Le ola e fia e tausi, ma muli ma ola ia auauna Yesu e mafu ai o outou o le masima o le lalolangi outou. Le ola e fia e Faamalosi au i le isi. A lei lo se au ngā o le masima. Ona tau lo lea ua mangalo, ua mai. O le au ngā le ola le atua. O na la fua i lo lea. O mau. Au au tau si le fia fo. A e tu ua le masima i tonu o le tau mafa. E le toi va ia lo na lanu pai. A o le au ngā na o le masima. Ina ia le lei ai. Le uro tele o lo fai ai le tau mafa. So ula Yesu le masima ma le malama. Pe au no fai atu tai mele ini moli el tise. O nai moli suau sa fa ngā e fa malama ai na yo la tau fale. Pe au no tau si le fia le tau o suru au lama. Ia ma moli popo. O nai moli e taua. Awa ao o ina popongi le pongsa. Tāua i o sina malama. O mea tō tino e tāua i a inga uma ma le tangata. E pele i lo la tō wola le malama. Le fo i lai whao ngā i Yesu le tāua o le malama. E whātatau i le ola whaapa i a ina. Mai le avea ma masima. E malama ai le ola. Le ola e au ngā mo le atua. Le ola e au ngā mo le isi. Le ola e Faamalosi au mo le tasi. O tau o le malama o le lalolangi o tau. E susuru le malama ono le eltise. E susuru le malama ona o le suau. Al fitalainga Yesu ma le awa onga le tātou wali ilau talavou. E susuru le ola malama. Ona o Yesu. Le pupula le nā e tatau ona wha susuru atu. Ina ia malama i le isi o lo i au tafa. O lo i au luma. O lo i au tua. A o in fe malama i malama ia. Se au talavou lava ina avi ia i le atua. O le au nanga nā. La o nanga nai whaia mo le atua. Ai whafofonga i upo Yesu. Whai mai. O outou. O le masima. O outou. O le malama. E lei whai mai Yesu. O le a avea outou ma masima. Pe autou toa anga mai a ngā mea. O outou. O le mea lofa le atua i le ola o lo ia oe. You have it. Wai ate oe. Mea lofa le atua. Oe o le masima e wha suru. Oe o le malama e wha pula atu. Ai leo se masima e ona mai mea uma tātou. E leo se malama fo i se ngai ai matau na i o tātou mātua i au me se o lo whai. Wa me Yesu a watu uina.
Aua tutuina le moli ma tuu i lalo. I le mea e fua ai saitu. O le masani le anisi o ainga manisi o tangata, masani le lei. Aua o Israelu. Tele tangata fai maranga e o atu o mai. A o i le fiafi o wha mumo di mauti noa lava. E iai tangata malanga e a fair fale. Fai ngala le aisi. E lolo wa ngai mai se malanga e sa iri tau mafa. A mai lore mo li lai lunga tu ngā mo li. Tu i lalo me tu ai se to e whapulou au ane ilo mai. Ian whapea leo nei tangata malanga. E le inisi o le fale. Pe ai ua momoe. Ai whapea na hui tātou isi aso. E vai atu lau tu mai tā vare le si ai ngai me leo mai ai. Fiu tu i alai no fo i tono le fale. E mafua on whapulou le modi. Ona ele whaingo fia on toi whaola. E le ta peina ai whapulou. A wai le whaingo fia on toi whaola o le winga. O le ola le atua ua whai mea lo whai tangata. E le mwhai ona e ta peina. Ai te ufi, ai le mwhai ona ufi. E le tatau fo'i o nau fiufia. Sau noa Yesu. Ia whapea ona pupula atu lo tau mala malama i luma tangata. Ina ia lātou i loa lau tau wami o le lei. Lātou te vivi i atuai lo tau tamau i le langi. O le whātaita inga le lei o le talan tātou whaitawina mai a Isaia. Teimi tala vau o le soifua ma le olo o le perfeta. Ele ia toa se tolu se furu on tausanga. A ina ua ia la ngona o ia o le masima o le ele o le mala malama o le lalolangi o no mea lofa le atua ilo na ola. Le ana ofo a ilo na ola. A wina atua umo i lato uma. You are the salt of the earth. You are the light of the world. Inspire one another to serve the Lord. That is the purpose of life, my dear friends. The life that God has gifted you, the life that God has gifted each and every one of us here, using the salt and light as examples, Jesus focused on a life that is well preserved from being influenced by sinful means. In and through that preserved life, you serve the Lord by inspiring one another, by encouraging one another, emanating from your potentials, because you are the salt, you are the light, not just for a single person, but for all of us and all of you. The whole youth of Daly City, the family of believers and followers, the purpose of life by being the salt of the earth and the light of the world is to live for one another. And that includes your parents, your grandparents, and your family. To inspire one another, it means we are so interconnected that we need each other. We need each other, and we are better when we work together. It is the understanding that our individuality, when woven together and put together, we create a youth group that is stronger, more beautiful, and more resilient. Because you are the salt, you are the light. To encourage one another includes being emotionally and spiritually connected. It is about sharing our joys and our sorrows,
our triumphs and our trials. It is about bearing each other's burden. It is about rejoicing with those who rejoice and weeping with those who weep. It is about encouraging each other, lifting each other up to follow Jesus and to do what is required to be done. Are you prepared to inspire one another? The prophet Isaiah, in his time of youth, wrote those words that were read before you. He wrote, "And I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us?" Those are directions of ministry, directions of youth togetherness in ministry. And Isaiah said, "Here am I, send me." The youth, have that as your personal commitment this year. The one for all and the all for one. That is serving the Lord. So that the Lord is praised and the Lord rejoices in your life. Because you are the salt and you are the light. Those are gifts God has given each and every one of us. God bless you in the journey of 2026. La ingai o le atua, maltapo inga ni tai au. O tau o le masima o le lalulangi o tau. O tau o le malama o le lalulangi. Whamanuia le atua ialom whanau. Matua, tau tua nālo tau tiute. Me alofa le atua utu inatu. Me alofa le atua o halom whanau tātou te tausi whātasi ai. Ia manuia te le lava le nei o sa. Manuia alom whanau o te Daly City, maripulenga, manutanga luenga. Sa moana lua ma le ekalesia, manuia alom whanau I le larolangi atoa. Amen. Nā tātou pese tolu se lau walu sifuru. Mai al pese tolu se lau walu sifuru. Ia ona soolea ma wha evangelia le au talevou. Ia wha manatu airo lātou a sa wha pitoa. Love.